Кадыров Рамзан шен Ӏедалан балхах садоӀуш волу хан чекхъяьлла, республикан куьйгалхочун декхарш кхидӀа а кхочушдан балха араваьлла. И нисделла Рамадан мархин бутт, цул тӀаьхьа хилла долу даздарш дирзинчул тӀаьхьа. Цундела тахана дийца леррина дуккха а дара, ткъа уггаре а коьртачех долу хаттарш хьалха даьккхира. Дерриг кхелбасера юха цкъа массеран мархаш къобал хила. Эн хала мела яздойла. Ца кхаьбчун догӀан Дала гечдойла. Вайна Ӏайшнаш хир бу аьлла, тахе цунна догӀан Дала массо лелош долчу хӀуманна вай аьтту бойла, Делан дуьхьа лелош долчу хӀуманна. Тахана со догӀан балха араваьлла, цхьана баттахь дика садаьӀа догӀан. Ара волчун догӀан, хайралла малал догӀан, ас догӀан, сайн должность цӀе хийца а хийцина, должность цӀе муха хилчий догӀан, вай Дала мукъ лахь догӀан, Делан лайш ду, адамийн гӀоьнчий ду, вай цхьана а гӀоссий ду. Да, догӀан, со Рамзан Кадыров ву ас догӀан. И хийцина дац шуна догӀан, даха иза догӀан, вай государство догӀан, Российский Федерация, хӀара вай страна ю, тӀаккха хӀара чӀогӀа хилча, хӀара дика хилча, и вайна массарна дика ду, экономический, политический, силовой составляющий догӀан, Россия дика хилча, и вайна чӀогӀа дика ду. Цундела хӀара и чӀагӀ ялийта, а пачхьалкх догӀан та ялийта, хӀокхунна гӀуллакхаш дика хилийта вай догӀан, Дала мукъ лахь, къахьега дезаш ду, къахьоьгур долуш ду. Царна вайна ахча дала интерес йолуш цхьа а вац шуна цигахь. И кехат мича кхаьчча хьовсалаш догӀан. Иштта церан и санна, хьайна санна кехаташ цига догӀан церан тысячами ду шу ма баьхна шу, ца баьхнера? Вайна хӀинца вай кехат мича кхаьчча ца хууш. Со Ӏийна ца догӀан, Москва вахча. Со дойнчу догӀуш ву, дац, аша кехаташ догӀан, чекх ца догӀу догӀан, ара хилла, важа хилла, тӀаьхьаваьлча, вай лехча со тӀаьхьа а ваьлла, ас лахийча бен кайдина шуна кехат мича ду. Хьайн проверить де, так сказать, хьуна и фу ду хир ас догӀан. Я проверь, где они лежат, догӀан, хир, у кого эти документы, догӀан. Царна долгий ящик ваха кхоьссина, царна хӀун интерес ю догӀан, цаьрца хьоьца возиться догӀан. Путинаш чётко элла догӀан, поручение ма ю догӀан, Кудрина, Хлопонина догӀан, вопрос решить де догӀан. Ай, решить де догӀан, куьг таӀо догӀан, кеша сахьан дац. ШолгӀа хаттар дара массо а хенахь уггаре а лазаме хилла долу юртбахам кхиор. Кадыров Рамзана билгалдаьккхира, тӀаьхьарчу хенахь кхачанан сурсаташна мах тӀетохар дукхахдолу адамийн дахарехь халонаш кхуллуш ду аьлла. И гӀуллакх Россин куьйгаллехь къаьсттина тергонехь ду, ткъа вай республикехь юртбахам муха кхиош бу дийцира Эдельгереев Абубакарс. Инвесторш тӀеозор а, госхозаш юхаденъяр а, керла культураш кхиор а, белхан меттигаш хилийтар а, аренаш тӀе хуьдуьллу гӀирсаш тобар — уьш ду хӀинца а коьрта декхарш. Цаьрца доьзна рогӀера тӀедиллар до Кадыров Рамзана. Вай латта ца лелийча, хьо мел чӀогӀа компьютер ахь, хьо мел чӀогӀа хакер валарх догӀана, хьан цхьаьллиг цхьа дан хӀума дац кхахь догӀана, ахь латта кхиа ца дийча, ахь латта тӀехь рицкъ ца кхиийча. ХӀокху дуьненахь мел долуш долу хӀума догӀана, цхьана дӀа хӀун яздинчу меттехь гур баьлла аьлла сецира массо а. Оццул чӀогӀа мощный долу кеманаш, хӀокху дуьненахь и саннарш дан дац бохуш долу догӀана. Цхьа а кема хьала ца гӀоттуш, цхьа а ма болх ца беш, дуьненахь мел долуш долу хӀума отменить дина догӀана. Цхьанах гур баьлла аьлла. Мел чӀогӀа вай догӀана умничать дарх, мел чӀогӀа вай дика кӀентий хиларх, вай мел чӀогӀа хаза гӀазкхийн мотт бийцарх догӀана тоьаш дац, вай латта ца лелийча. Вай полеш мичча хенахь хи дуьллуш. Вариант, в первую очередь. Не дожидая догӀана, финансирование догӀана, вай ара а довлла. ХӀора министерствон, ведомствон, хӀора юьртан, хӀора районан догӀана, шен-шен участка, ну, хьа а эцна, и канал цӀандеш. Вай догӀана хаза хир ма-деззара, хаза белхаш беш догӀана. Вай ара ца довлахь а, вайн юххе чӀогӀа болх хала хир бу. Вай практически догӀана, шайга республика догӀана, хи диллуш ю-кх догӀана. Ца диллуш практически догӀана. Ен яц догӀана. Внутрихозяйственная оросительная сеть яц догӀана. Иза догӀана, ара а дар вай массара догӀана, жимца а даьӀа. ДогӀана, кхин цкъа догӀана вай хаза Делан дуьхьа, вай къоман дуьхьа догӀана, и каналаш цӀандан дуьйладелчи, вай догӀана, юха ша уже вайна как раз догӀана, хи дезаш чохь хир ду. ДогӀана, вай урожай дика хир ю. Вай-м цига заложить дина ду, вайна ахча хьало боху, цул тӀаьхьа ахча хьаделча догӀана. Вай уьш дадеш, хир ма-деззара шайн догӀу, хӀун латогуш олуш ца хьо. уьш еш дона. Хаза хина болх бай цигахь пока и цӀан ца диш. Вай Дала мукъ лахь сельское хозяйство дона хьала беза. Хьала а бар ю. Цунна вай гӀо дийр ду, Дала мукъ лахь дона. Ас сайна хьаелла участок дона шозза наха хилча чӀогӀа дукха цӀанйийр ю, суна хьадиг бо белхи бо. Кхеташонехь дийца леринарш дийцаре динчул тӀаьхьа Кадыров Рамзана шен цхьаболу дегалазамаш бовзуьйту гулбеллачарна. Юха а нохчийн юкъараллех боьзна бу уьш. Шаьш дийца товш дерг, доцург къеста ца до цхьаболчу наха, боху регионан куьйгалхочо, и саннарш цкъа а товш ца хилла нохчочуьнгахь. Нохчийн къам яхь йолуш, доьналла долуш, майра, турпал. Со араваьлча хьан дуьйна дахьийца. Элементарно дона, сравнение. Футбол ю-кх вай дона. Цхьа массо нахана дона хьовсуш. Цига нах балет дан, нах бало гӀерташ, и балет де а бохуш, ас хьоьгуш долу къа доккха ду. А дона Москвахь вай дешна боцуш болу къаьмнаш по России дона. Тысячами шайн командашна тӀаьхьа а оьхуш. Шайн домашний играшна дона, десятки тысяч нах дона, фанаташ дона, охьа а ца ховшуш. Балет до. Бусалба дин охьатаӀийна, вай ламаз ца дойтуш, вай коьрта йоккха ца туьйсуш, вай дай хьийзийна. Леладайша бусалба дин аьлча дона. Дешна ара а болу кхайкхадайша бусалба дин, дӀакхайкхадай дона. Бусалба дин леладайтайша аьлча. Иза а ца леладо. Спортехь, образованиехь, сельское хозяйствехь, бахана иштта толамаш дона, массо а агӀор иза а ца до. Нохчаш хӀун лаьа? Даккхий, хаза, говза дона. Синкъерамехь деш долу амил санна хуьлу сан дош дӀакхуьлуш дона, зал дийцуьйтуш дона. Со зен волчу хенахь хилла, шуна шу хилла ду, меттан говза верг дона. Хьанех, минех, йоӀ, хьо хаза йош, хьо иштта йош, хьо товш йош, цо хабар деш бакъала иштта йити, хьо дӀа а йош дона, цо йоцуш цо юматташ. И санна хӀоранна даккхий къам яра хаьа нохчичун. ХӀоранна лехьа дона. Дахий вай дона, хенахай дона. Дахий вай дона, нах санна дона, аьлчи. Ахь любой дика хӀума арадаьккхича. Нет, ма дона, баркалла, Дела реза хила дона. Дика хӀума ду-кх вай махкана ца олуш. Рамзан сарбагӀари, Муслим сарбагӀари, сарбагӀари, вуьйху вай багӀари, вуьйху, цхьа, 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 хӀу ю ца хӀумаш дона. ХӀу динан хӀума хӀу ца хӀумаш ю ца. ТӀаккха белхан дог йолу. Настрой дӀайолу, аппетит дӀайолу иза белхан дона. Ас боху хӀинца, вай стадион 10 000 стаг виса вуьйр, 10 000 стаг вала а вуьйр, эхь ду-кх хьовсанаш. Толам шен къоман сий ойбуш меттахь дона, леташ меттахь. Уьш эшча дӀаяьккхина, дӀа и уьш нах яц уьш дона, хӀун яздинаш яц уьш, мин яздинаш яц уьш. Вайн хӀокху дуьненахь уггар чӀогӀа командаш эша а уьш яц. Цкъа а, цкъа а тӀом баьлла а боцуш командаш син дона, пятый, шестой, седьмой метта хьадохуш ду-кх вай ас дона. Цунах команда а йина-кх вай дона. Ле боксерш бу вай, ле борецаш бу вай гӀоле дона. Массо а агӀор дона, спорт развивать еш ю вай дона. Образованехь кхиамаш бу вай, культурехь кхиамаш бу вай. Вайн лела, кхин артист ю. Цхьаммо а ойла ца йо, аса а ца вара дона, артист. И артист, и актер ца хилча дона. Вай хӀума яц нахе дахь. Вайн кхане йойзар яц вайна. Цхьана йоӀана дона, 10 шо кхаьчна йоӀана дона. Даде айбийка дона. Цунах лаьцна дона. Вай День чеченской женщины дона аьлла дона. ДӀакхайкхина и де бахьана долуш дона. Со цунна дуьйцуш дона, цо боху соьга хьожуш телевизоре. ЙоӀ хила хӀунда юьйцуш ю боху цо, дӀабоьдуш тӀом болуш, бойуш нах болуш. Ас боху, хьуна цхьаммо ца йийцина боху, школехь цхьа хьан цуьнан истори йийцина яц хьуна боху ас. Ца йийцина боху. Ас йийцина цуьнан истори боху ас. Так дона бах вай ойла дона, шайтӀанаш даьхкинчу хенахь, орра автоматаш еттачу хенахь, хьо подвал чу йигара дона, бераш эцна дона. Йигара. Иза подвал чу ца яхана бах ас. Иза дона, шен юьртахой дог-ойла ойуш, хелха йолуш, патарм буьллуш, лазийна дӀавоьхкуш. Ара а яьлла дона, догӀа ма долуш дона бохуш. Иштта хелха юьйцуш хилла, цундела иштта яхь йолуш юй хаийта. Нохчийн йоӀана стаг дона, кхечу стага дона, марехь йоцуш куьг Ӏоьттича эхь ду, юьхьӀаьржо ю и. Шен и куьйга схьаийти дона, иштта и салти а эцна елла дона. Аьлча, и йоӀ йоьлхуш ю, хиш вахьа йоьлхуш. Вай цхьаммо дийца ца дуьйцу и хӀинца дона. Ну, иза артисто берашна мел йоккха пример ю. Любой спектакль, любой хелхар, илли, эшар, ахь цунна даккха а хууш, даьккхина долу, дешнаш долуш долу илли ладоьгӀча дона. Дела дона. Галваьллачун нисвала, нисвеллачун хи чӀагӀвала, агӀонаш хуьлу. Хьалхо зуламхоша бина тешна бехкахь хи республикан куьйгалхочо адам марханаш кхаба а, бераш школе дахийта кечлуш хенахь, Хосуьртахь герзаш кхийсира цара. Ца дийначу хӀумане хьаьжча, нахана дийца хӀума даьлла цунах, боху Кадыров Рамзана. Кхечу дӀабахана дуьйладелча боху, Европехь, каргана тӀемалой бу-кх вай дона. Командующийш бу уьш, Казахстанехь бу уьш, Ӏаллойла дӀабахана, особенно дона. И Ӏаллойла юьрта уггаре хьалха, ван Ӏелин дона. Уггаре хьалха вай первый президента больница. Не, массо а вина Ӏаллойла дона. Хосуьртахь топ кхоьссинчу хенахь. Казахстанехь болу Ӏаллой. ТӀемалой бан дӀабахана болу. Аллаху акбар, хӀинца Хосуьртахь тхоьшах хила деза хилла чу бахана. ХӀун хилла Делахь дона? ХӀун хилла дона? И аьллачарна суна и хаьий ца хаьа. Сан цигахь дона, Габзан ялх накъост велла, ялх ваша велла сан дас. 16 лаза а вина. И хилла Казахстан болуш болу тӀемалошна. Европехь болчарна а хилла кхидӀа. Аса ма чу яьккхинарш, яйъина 10 минотехь кхин ца яьккхина, са хиллачул тӀаьхьа дона. Цигахь хилларш дуккха а ма чохь хьабаьхкина дона. Аргуни Ибрахим, Муслим, Мохьмад-Ами, Адиас, Шера, Муса, Шамал, шадерг аса боху дуккха а нах цига баьхкина а бу. Гина а бу 10, ас ма-аллара, 10 минот яьлла, вай чекхдоккхур ду шуна цаьрца. Сел яьлча. Сел яьлла цунна Ӏийнера гуш боцуш, кхечу нахана чу дона, шальной пуля ца кхийттархьама. Ас тӀемалошна ца хаьа дона. Суна хаьа, суна хаьа. Цхьаъ ю Ӏаллойлар дона. Радио Свобода къамел деш. ХӀунда аьлча оха хьардинера, оха Кадыров аша шай шиъ хир ву царна йоӀ чу, хӀунда аьлча шай чу велла, ара веа, хӀунда аьлча хир ду, оха 10 смертник вахийтинера, цига хӀунда аьлча вахийтинера. Дела дона. Хьалха ваьлла мила веана царна? Ӏаллойла Зоврбек хьалха хӀунда ца ваьлла? Ле Асланбек хӀунда ца ваьлла хьалха? Ле Махран хӀунда ца ваьлла хьалха? Ле Умаров хӀунда ца ваьлла хьалха? Ва Хосуьрта яккха бохуш бац уьш? Ле яккха хӀунда ца яьккхина цара? И дина-кх цара дона. Шайна дика болх беш, тхо дечаш Ӏаш ду Ӏаллошара дона. Ӏаллойлар дона, оха кхо министр хӀоттийна, глава района хӀоттийна, первый заместитель дона, парламента хӀоттийна, дуккха дона, МВД нах балха бига, мел хӀуъ диши, хӀуъ баьхчи дона, тхо дона, гӀиллакх ца доьху, Ӏаллойлар Масхадов дона, паччахьо аьлча, цо тхуна чу дона, катол дӀабаккха вохуш а волу дона, ва батарея тӀе хӀонкар боху, сан хӀонкар яра дац. Тхан юьртахь дона, католах тӀехь ваьллера къинес хир. А шайн ойла бара Ӏарбе вагане бича дона. Оша дац цкъа цхьа а ле Масхадов, ле Адгириев, ле цхьа дегӀ бур-бур дош ца хир. Министерство государственной безопасности возглавлять еш дона, хӀонкар, турпал хьера Ӏуьрг даьккхина дона, кхоьлу прикладчик дона. ДӀабахара цхьана Ӏалло, цхьа а ма ца элира. И ма яра Ӏаллой дона, и тӀемалой ша беш дона, Казахстанехь бу. Ӏаллой Масхадов цуьнан иштта нах боцу хаьттуш баьхкина тхо дона. Аьлла юьртахь а баьхкина дона, шайн тӀехь тӀе мийра бича, и тӀемалой Казахстанехь болу. Аллаху акбар, хӀинца Хосуьртахь ваша дона, бо Ӏаш болу дона. Ӏаллойла кхобуш Ӏаш болу Хосуьртахь ваша, шу топ вай, самукъа далахь ца. Ас дӀабоху, официально боху ас кхидӀа. Валлахи, биллахи, таллахи, хӀоранга персонально жоп хӀоттар Делас. Дала собар де ма боху. Вай сиха дац, хӀоранга жоп хӀоттар долуш ду. Просто аьлла деш жоп хӀоттар долуш ду кхидӀа. ХӀунда аьлча тхан юьртахь дукха бераш кхернах цара. И тоьпаш хӀиттина дона. Уьш ца хедарий гӀерташ, ца кхийса гӀерташ тоьпаш. Уьш гозим бина, уьш гозим бан гӀерташ. Хилла хила хилла да. ХӀорана дӀахаийла дона. Казахстанехь тхан лергаш ду, Европехь лергаш ду, Турцехь лергаш ду, каждый аьлла дош хьадохьуш ду. ХӀоранга жоп хӀоттар долуш ду. Просто хӀоттар дац, со нохчо ву.